Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin, amma ba'd. Para bapak, para ibu jamaah salat subuh ingkang tansah dirahmati Allah. Moga tansah kita mboten hendak anggenipun kita muji lan syukur awit nikmat ingkang Allah curahaken. Bikinipun nikmat ingkang arupi iman lan takwa lan kesempatan saged kita nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Mugi ingkang kita lampahi dipun tampi teng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi selawat ma'assalam kanggo njakaken atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat keluarga, para sahabat lan umatipun ngantos yaumil kiamat. Bapak Ibu, tesih kita laksanaken menika kitab Usiam ten himpunan putusan tarjih. Terakhir sampun kita aturaken bilih ada 3 kategori orang yang tidak berpuasa kemudian mengqadha dan berfidyah. Yang pertama adalah yakni orang yang dilarang berpuasa. Niki nek siam malah menika melanggar utawi dosa. Yang pertama ialah orang-orang yang baru datang bulan kemudian nifas. Maka orang yang haid lan nafsa menika mboten angsal siam lajeng sak mangke gantos ten dinten sanesipun. Yang kedua, orang yang boleh tidak berpuasa niki angsal, Pak. Kemudian membayar dengan qadha di hari yang lain kanthi qadha nggih menika rupinipun siam. Maka lain bayar nggih siam. Yakni yang pertama orang yang dalam kondisi safar menika lajeng ping kalih tiyang sing do sama gerah ning sakit yang bisa diharapkan sembuhnya. Pramila tiyang sing do gerah ning iso mantun menika boleh tidak berpuasa kemudian nanti menyaur dengan berpuasa. Lajeng kaping 3-nipun orang yang mereka tidak berpuasa tetapi cukup berfidyah. Nika ten sekali mboten siam, yakni mengeluarkan untuk fakir miskin 1 mud, yakni ukuran beras senilai 6 hingga 9 on. Ini munggo tarjih nika 6 hingga 9 on likulli yaumin mudun ing dalem saben-saben dina sing ditinggalke pasane menika mbayar sak mud utawi 6 dugi 9 on. Lajeng sinten tiyang menika nggih rupinipun sepisan wong sing tiyang ingkang menika maradun musminun, yakni gerah sing ora sedi ajeng-ajeng marine. Maka orang yang sakit menaun cukup dia berfidyah saja. Lajeng kaping pindhonipun nggih menika tiyang-tiyang sing sampun kondisi tua renta. Ya, orang yang sampun sepuh menika nggih sepuh yang memang kategori ya syekhun kabir, maka dia cukup untuk berfidyah kemawon. Kemudian yang ketiga ialah orang yang dalam kondisi bobot utawi ngandut, ya hamil. Orang hamil pun cukup fidyah mawon. Kemudian ping sekawan nika al-irdha, orang yang baru menyusui. Maka orang yang hamil dan menyusui menika ten tarjih cukup kanthi bayar fidyah mawon boten nyaur rupine siam nika. Itulah jemaah sekalian untuk 3 kategori yang dibahas di kitab Himpunan Tarjih magepuan kali pengklasifikasian orang yang
tidak berpuasa. Kemudian cara membayarkan. Lajeng sak candhaipun menika pun sebataken mubtilatus shaumi, hal-hal yang membatalkan puasa Ramadan. Nah, teng mriki tarjih namung nyebataken wonten 3 Bapak Ibu. Kenapa? Karena tarjih mengambil pembatal yang memang ulama nika sampun sami muttafaq utawi telah bersepakat. Maka tarjih mengambil yang disepakati, maka yang termasuk mubtalah boten diterakan di kitab ini. Lajeng teng mriki pun sebataken idza tabayyana laka al-fajru tsani, ketika telah terang bagimu fajar yang kedua. Nggih nika fajar sing ditelah as-shadiqu, nggih nika fajar shadiq. Fala ta'kul, hendaklah engkau jangan makan. Dados sing aran pembatal siam nika sepisan nggih nika dahar utawi madang, maka sing aran mangan menika panci batalke poso. Menika satu hal yang telah kita tahu. Lajeng wala tasrab, dan jangan engkau minum. Dados kelebet ngunjuk nggih batalke siam. Kemudian yang ketiga wala tuwaqi imra'ataka, dan jangan engkau mencampuri istrimu. Dados sinaosa nika garwa sing sah margo akad nikah ning nek siang Ramadan menika boten saged dikumpuli sebab samangke bakal berakibat posone menika batal. Lajeng recall kejadian Bapak Ibu, nek kejadian pripun? Wa idza waqata, dan apabila engkau mencampuri di siang Ramadan, niki teng siang kok menika jima utawi bersenggama, fakafir, maka bayarlah dendanya. Ini kan bayar nomor denda Pak, ternyata ada dendanya. Ya ini apa? Ya bi'itaqi raqabatin, dengan cara memerdekakan seorang budak. Jadi sepisan niku merdekakan budak. Nah, sakniki budak cetha pun boten wenten, maka turun pada pilihan yang kedua. Ini bentuknya adalah bukan pilihan biasa, ning pilihan berurutan Pak Ibu menika. Siji budak ning boten kepanggih, maka yang kedua fasum syahraini, hendaklah engkau mengganti dengan berpuasa selama 2 bulan. Nah niki napa niki? Berpuasa selama syahrain 2 bulan. Niki abot napa ringan nggih. Niki poso nganti 2 sasi, Pak. Nggih, 2 sasi yen berak kok, 2 sasi. Niki mawon dipun kandhani takyid mutatabi'aini, dengan cara yakni berturut-turut ya dalam 2 bulan itu. Nek mbon oleh menika mami sesasi kok yo mukah, maka kudu ngitung saking siji melih menika. Maka secara berurutan. Lajeng bain lam tastati, dan jika tidak mampu falim, berikanlah makanan sitina kepada 60 miskinan orang miskin. Niki cetha nek ora kuasa nggih menika memberikan makan pada 60 orang miskin. Menika bentuk-bentuk saking kifarat. Likul miskin, saben-saben wong miskin mudun 1 mud, maka sama dengan fidyah menika. Setiap orang miskin maka diberikan 1 mud untuk kifarat kalau maka dipengke piyanten sing jumlahe swidak, maka 60 fakir miskin. Naik fidyah menika Bapak Ibu, satu sekali nggak puasa, katakan atau diropel nggih 30 dina boten siam, maka fidyah bisa diberikan ke 1 orang miskin. Ini kalau fidyah itu dari ya bisa ke 1 orang Pak, atau bisa ke beberapa orang, misalkan 3 orang, masing-masing menika 10 ya mud nggih misalkan. Iki kalau fidyah ning nek kifarat menika kudu jumlahe wong miskin swidak, maka berikan ke 60 orang menika. Lajeng fasum, dan berpuasalah yauman, sehari. Dados sak selesai berkifarat maka menika tesih poso sedina, maka nahu untuk mengganti tempat yang dibatalkan. Maka selain bayar kifarat nggih termasuk menika poso kanggo nyaur sing dirusakaken. Inilah yang disebutkan pada yakni kitab tarjih. Jamaah sekalian,
Tentunya ketiga-tiganipun menika minangka pembatal yang telah disepakati para ahli fikih. Wontenipun ada yakni muntah dengan disengaja misalkan, atau kemudian ada siriyah atau masturbasi. Ini hal yang masih diikhtilafkan para ulama. Maka di HPT hanya 3 yang disebutkan. Memang inilah yang menjadi pembatal yang sudah jelas tanpa perbedaan pandangan. Lajeng saterusipun Bapak Ibu menika nggih termasuk penting sangat mayajibu alaihi al-qadha. Siapakah yang wajib baginya qadha? Nggih sinten sing wajib anggenipun bayar qadha. Wa idza irtakabta al-mubtilati as-sabiqata, dan apabila seseorang telah mengerjakan pembatal-pembatal yang telah disebutkan di atas, iki nek masa nglakoni sing batal poso, faqdhi, maka bayarlah dia fi yaumin akhar, di hari yang lain. Nek gendeng poso Ramadan kok nyejo mangan nggih dahar, maka dia wajib mengqadha di hari yang lain. Bapak Ibu menika illa antakuna, kecuali jika seseorang atau engkau dalam kondisi nasian, lupa. Jadi nek sing aran lali menika mboten batalake siam, ya betul-betul karena lupa. Nabi kita menyebutkan yakni man nasya, ya man nasya fa akala au syariba wa huwa shaim. Barang siapa yang dia lupa kemudian makan dan minum padahal dia berpuasa, falyutimma shaumahu, hendaklah dia menyempurnakan puasanya. Maka puasanya tetap disempurnake tekan maghrib menika karena dia lupa Pak Ibu. Fa inna ma at'amahallahu wa saqahu, karena Allah telah memberikan dia makan dan pula minum. Maka inilah orang yang berpuasa kemudian lupa, boten batal siang. Maka beruntunglah orang yang lupa iki boten. Iki beruntung iki boten menika. Nganti lali terus dahar Pak iki. Nah, kemudian posone tetap menika sah. Kados sing nate pengalaman, saya punya seorang paman sing nate kondo ngeten iki. Waktu pas poso pertama jan kelalen ngoten niku Pak. Ya karena dia seorang petani meligi, ya petani petani buntir ngoten niku. Niki Ramadan ketento Pak Ibu menika mudhun ke masjid langsung nyangking pacul teng sawah menika. Lagiane kados biasa harian biasa menika. Lajeng wangsul sama sawah menika langsung jujuk dapur. Kemudian ngetokke piring kalih napa niku cendok, lajeng entong teras ngoten menika nyeduk sega sangka napa niku dari sangka wakul nggih menika. Menika munjung sak piring munjung, lajeng jangane sayure terong Pak. Nggih kalih tempe garing dipangan nganti glegeken, lajeng ngombe mawi ceret di glonggong. Niki bahasan glegeken nggih pun antop, lajeng nembe sadar nek niki Ramadan. Berarti alhamdulillah. Niku panci kedadian Pak niku. Kata beliau, wah aku cen untung iki ora batal posoku ngoten niku. Ning sing aran lali ora mungkin kok nganti ping 5 iki mboten. Ya paling mboten pisan kok pun sampun kemutan sak terus maka nek wonten sing lali siamipun nek sah mboten kudu batal atau mboten mengqadha ngoten niku. Lajeng waman mata, dan barang siapa yang meninggal dunia min maulika, dari ahli warismu. Ya mungkin wonten sing sedo sama ahli waris dari wali, mungkin bisa simbah napa tiyang sepuh napa sedulur, wa alaihi saumun, dan dia punya hutang puasa, fasum anhu, maka puasakanlah untuknya. Maka Tarji punya pandangan medir hadis Muslim dan Bukhari sangka Sayyidah Aisyah menika, nek wonten tiyang muslim menika isih gadah utang puasa kok menika sedo, maka dipuasakan oleh ahli warisnya. Ini resmi pandangan kitab HPT Pak. Menika misalkan gadah tiyang sepuh menika gerah lajeng mancing Ramadan, oleh Ramadan telung dinten ngoten lajeng kapundhut, maka orang yang meninggal dia masih punya hutang puasa.
Orang mergo tilar yo sah mboten. Dia masih punya hutang puasa 3 hari. Gandeng sampun sedo orang mungkin iso nyaur, maka ini tanggungan bagi keluarganya untuk menyelesaikan dengan cara dia mempuasakan orang yang menjadi ahli warisnya kalau wau. Ini kenapa? Karena sebabnya orang disaur sing sedo sing duwe tanggungan puasa Ramadan. Nah, kalau yang meninggal memang orang yang kondisinya sakit menaun, dia cukup dengan berfidyah, maka bisa dibayar fidyahnya. Ning nek lek sedo bergas waras nggih kuat kok menika sedo, maka tentunya kemudian keluarganya yang menggantikan puasanya. Ini yang disebutkan dalam kitab Himpunan Tarsih memang semacam itu, dan ini resmi Bapak Ibu, dan banyak warga kita yang kadang kurang begitu mengamati sehingga tidak punya pandangan yang semacam ini. Kata semakatan ingkang kita aturaken nggih, monggo Bu. Oh nggih. Dados menawi icip nggih nek nika sak sendok glenggem nggih batal. Ning nek namung ten lati mawon nggih lajeng dilepehke mboten batalake siap. Menika jadi, dan saya kira kalau para ibu niku nek nyicip namung sak pucuk nggih menika pun asin apa dereng menika maka tidak membatalkan puasa. Ya. Apa dasarnya? Ya Ibnu Abbas ketika istrinya nyicipi napa niku? Masakan, Pak. Aja meleh kula jenengan wong garwane sahabat mawon ngicip niku sinten garwane Ibnu Abbas. Maka kata beliau ora batal puasane sebab banci ora dilek menika. Terus menika napa dilebake. Maka orang yang mencicipi masakan menika mboten membatalkan puasa. Menika kenapa? Karena memang ternyata penting Bapak Ibu, sebab karena orang dicipi makanya nek bahasan buka enggak kasinan nggih. Enggak mau komplain. Maka ngicipi masakan mboten membatalkan siamu Ramadan. Asalkan memang ketika mencicipi hanya di ujung lidah kemudian dilepehke malih. Kata nggih. Makaten kalau kita sama cekap semanten insyaallah kita lajengan dan semanten sanesipun mari kita pungkasi kali doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.